Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sri Kamariantur Endawi dan juga teman saya Sinta Krismala, yaitu sebagai kameramen. Baik, di sini saya akan melakukan penyuluhan tentang bagaimana caranya fisioterapi dada dan juga batuk efektif. Sebelumnya saya akan menjelaskan tentang apa sih itu fisioterapi dada. Fisioterapi dada yaitu suatu rangkaian tindakan keperawatan yang terdiri dari perkusi, vibrasi, dan juga postural drainase yang bertujuan untuk membersihkan jalan nafas dari sekret dan juga membebaskan jalan nafas dari sekret. Kemudian batuk efektif yaitu latihan batuk untuk mengeluarkan sekret yang bertujuan untuk membersihkan sekret dari jalan nafas. Baik, sebelum saya melakukan tindakan fisioterapi dada dan juga batuk efektif, saya akan memperkenalkan alat-alat terlebih dahulu. Yaitu di sini ada stetoskop, yaitu ada perlak dan juga ada bengkok, kemudian ada kom yang berisi dengan tisu, kemudian di sini ada kom sputum atau top sputumnya, kemudian ada gelas plastik untuk air minumnya. Baik, sebelumnya saya akan memberitahukan bagaimana cara fisioterapi dada dan juga batuk efektif. Fase perencanaan, menyiapkan alat. Fase orientasi, mendekatkan alat ke dekat klien. Salam terapeutik dan memperkenalkan diri. Selamat pagi Ibu, perkenalkan nama saya Suster Srika. Apakah benar dengan Ibu Vina? Ya, benar. Cek identitas klien. Saya cek dulu identitasnya ya Bu. Ya benar dengan Ibu Vina, usia 21 tahun ya Bu ya. Menjelaskan tujuan dan prosedur yang akan dilakukan. Baik Ibu, di sini saya bertujuan yaitu memberikan terapi fisioterapi dada dan juga batuk efektif. Yaitu tujuannya fisioterapi dada yaitu untuk membebaskan jalan nafas dari sekret, dan juga batuk efektif bertujuan untuk membersihkan sekret. Menanyakan kesiapan klien. Bagaimana Ibu? Apakah Ibu bersedia? Ya. Cuci tangan. Sebentar ya Bu, saya tinggal cuci tangan. Tutup tirai untuk memberi privasi pada klien. Saya tutup tirainya dulu ya Bu ya. Menuangkan desinfektan ke dalam pot sputum. Kemudian mengatur posisi sesuai daerah gangguan paru. Baik Ibu, saya atur posisinya ya. Ibu, saya bangunkan sebentar. Bisa kan Bu? Ya, Kemudian memasang perlak atau alas dan bengkok. Melakukan clipping dengan cara tangan perawat menepuk punggung pasien secara bergantian. Bu, saya akan melakukan clipping ya Bu ya. Ibu agak menunduk sedikit ya. Agak condong. Menganjurkan pasien inspirasi dalam, tahan sebentar, kemudian tangan perawat di punggung pasien. Ibu, coba tarik nafas. Ya, tahan. Meminta pasien untuk melakukan ekspirasi. Pada saat yang bersamaan, tangan perawat melakukan vibrasi. Tahan ya Bu, nanti keluarkan saat saya melakukan vibrasi. Tarik napas lagi. Keluarkan. Tarik napas. Keluarkan.
Meminta pasien menarik nafas, menahan nafas, dan membatukan dengan kuat. Bu, tarik nafas dalam selama sampai 3 kali ya Bu, tapi nanti yang terakhir baru dibatukan ya Bu. Baik, tarik nafas, hembuskan pelan. Tarik nafas lagi, hembuskan pelan. Tarik nafas, dan batukan dengan kuat dan tahu. Batukan Bu. Sudah ya Bu ya. Baik Ibu, selanjutnya saya akan mendengarkan suara dada dan juga punggungnya. Ya Bu. Tarik nafas, hembuskan. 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 Tarik nafas lagi, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Oke. Lanjutkan dengan prosedur batu efektif dengan cara anjurkan klien untuk minum air hangat terlebih dahulu. Bu, minum air hangatnya terlebih dahulu ya Bu ya. Anjurkan pasien untuk menarik nafas dalam, kemudian anjurkan untuk membatukannya dan membuang sekret ke pot sputum. Lakukan tindakan ini 2-3 kali. Bu, tarik nafas dalam ya. Lakukan sampai 3 kali. Yang terakhir nanti batukan seperti fisioterapi dada tadi, oke? Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas lagi ya Bu, hembuskan. Tarik nafas lewat hidung lagi, batukan. Anjurkan pasien untuk minum air hangat. Kemudian rapikan pasien dan alat. Ini ya Bu. Ya Bu, sudah selesai. Yang terakhir, melakukan evaluasi. Ibu, bagaimana Ibu perasaannya setelah tadi sudah saya lakukan tindakan fisioterapi dada dan juga batu efektif? Sekarang lebih enakan. Lebih enak ya Bu ya. Tadi juga sudah terlihat sekretnya juga sudah keluar ya Bu ya. Baik Ibu, untuk tindakan selanjutnya nanti kira-kira jam 12 nanti ada pemeriksaan oleh dokter. Nanti Ibu jangan kemana-mana ya Bu ya, tetap di sini, dan juga nanti ada pemberian obat analgesik. Baik Ibu, terima kasih. Semoga cepat sembuh. Selamat beristirahat ya Bu. Kalau begitu saya pamit dulu. Selamat siang.